Амар мэндэ, хүндэтэ нютагайхид! Апрелиин 10, һарын литэ 13, пүрбэ. Шарагшан тахяа үдэр дүрбэн ногоон мүнгэтэй, шоройдо һуудалтай. Энэ үдэр һанаһан хэрэг түргэн бүтэхэ. Сэдьхэлэй һанаа бодол түргэн бэелүүлэгдэхэ. Хэлэ ама номгоруулхада, наймаада, хатуу арга абахада, эм бүтээхэдэ, жэмэс ногоо тарихада, газарай ажалда, гэрэй һуури табихада, барилгада, тоо бодолгын эрдэмэй ажалда, түмэрөөр ажал хэхэдэ һайн. Үхэр мал наймаалхада, сэрэгэй албанай хэрэгүүдтэ муу. Үһэ абахада һайн, жаргал нэмэхэ, харгы замда гарахада һайн. Бар, туулай, бишэн, тахяа жэлтэй зондо һайн. Үхэр, луу, хонин, нохой жэлтэй зондо муу. Амгалан тайбан орон дэлхэй дээрэ һайн ажаһуугты. Баяртай.